Sebanyak 235 ekor hewan ternak kerbau di 5 kelompok yang ada di 2 kecamatan Rambah dan Kecamatan Bangun Purba, Kabupaten Rokan Hulu dipotong paksa akibat terkena penyakit ngorok. Kabid Peternakan dan Penyakit Hewan di Snagbun Rokan Hulu, Doni menyebut penyakit ini lebih mematikan daripada penyakit mulut dan kuku yang sudah menyerang beberapa hewan ternak sapi dan kerbau di Kabupaten Rokan Hulu. Doni menambahkan penyakit ngorok pada hewan ternak kerbau sering terjadi di saat musim penghujan tiba. Hulu yang terkonfirmasi penyakit SE atau ngorok itu ada di 2 kecamatan, Kecamatan Purba dan Kecamatan Rambah. Di 2 kecamatan itu ada 5 kelompok. Yang pertama kelompok Pasir Panjang, Pasir Siabu, Pulau Hotang, Pasir Tinggi, dan Tanjung Belit. Kemudian secara keseluruhan kami sampaikan sampai hari ini kami dapat laporan bahwa sudah 99 ekor ternak kerbau yang ada di 5 kelompok tadi tersebut yang mati. Akibat serangan penyakit tersebut, peternak kerbau mulai resah. Pasalnya penyakit tersebut terus menular kepada ternak lain hingga menyebabkan ternak mati di kandang maupun dalam kubangan. Dari Rokan Hulu, Sukarman melaporkan.